Mantong persiapan keu geutanyoe supaya bagaih diwoe kedaulatan keunoe Aceh. Ya, apa? Mungkin jeuet geubi penerangan tentang persiapan-persiapan keu ideologi Aceh geutanyoe. Oke, silakan, abang, meunyoe memang na watèe aduen, Teungku Agam. Göt, alhamdulillah, kru seumangat. Jadi kan seulama ureueng droeneuh nyoe peugah haba, ka lôn tracing jih, ka lôn tracking, rupanya si Abdul nyan jih teuntara intelijen, aneuk buah PJ Gubernur awai, bèk lôn seubut, karena jih memang badan intelijen baru jih kan. Nyang awak droe, awak teuntara Libya awai. Nyan jih mata-mata. Lôn ka lôn teumé jih, ka lôn teupeue mandum, ka lôn teupeue di nyan, nyan intelijen jih. Ha, jadi geutanyoe hana bangai tilom kan. Nyan aneuk buah, peue lôn peugah nyan, beukah PJ Gubernur Rosa. Teugohlom PJ jih kan pernah pada ke, peue kheun, kepala intelijen di Korem Lilawangsa, ka lôn seutôt jih. Jadi si Gam nyan, si Abdul nyan, nyan kalimat-kalimat nyang jipeuteubiet le that itamong lam grup, seakan-akan jih sidroe peujuang. Kan le takalon kan? Eunteuk di balek-balek, awak kamoe hana peureulèe lé, tanyoe baru jih ka sip jrat teuh, yah kui lôn maté. Padahai hana nyan. Nyan keuh nyoe kan peureulèe ureueng Aceh, para peujuang banmandum, neusadari atawa hana, berbagai propaganda, kalimat-kalimat, narit-narit kontra intelijen, nyoe sharing keu ureueng droen, keu lôn peurunoe beuh. Jadi, le that lôn kalon rata grup, itamong awak nyoe, biasa jih nyan aneuk miet Aceh ataupun aneuk miet Jawa ka jeuet bahasa Aceh. Ha, nyan banmandum nyan pihak lhèe boh huruf nyan, BIN nyan. Ataupun dari Bais. Jadi, seakan-akan jih yah jih dipoh, nyoe jih pulan pulen, oh, peukeu dak peugah-peugah Aceh Merdeka, peue lom, nyak peusalah-salah ureueng di dalam. Jadi, seakan-akan jih bela ureueng nyang menyerah lawét nyoe, dibela awak-awak PA, KPA, parlok nyan jih. Nyan kan strategi intelijen. Nyoe poin nyang pertama lé peureulèe lôn peutrok bak ureueng droeneuh. Ilôn maka bunoe watèe diteunak lôn hana lôn bantah ilèe karena mungkin na ungkapan laén, nyak sigoe tabalah aju ilôn ha mungkin lôn atiem droe. Ha, cuman lôn hargai droeneuh Yang Mulia Teungku Azhar. Ilôn hana pantang meunyoe sigoe teunak lôn 10 ribèe kuteunak jih sabab ilôn pih hana kupajoh gaji bak ureueng droeneuh, hana kupajoh gaji bak asèe-asèe Jawa nyang ipeulara lé Jawa uroe nyoe. Meunyoe toe cit payah tatak ayah mai tak lôn. Ya, iji pane na turot lom nyoe peukara Aceh. Aceh peukara maté nyan. Meunyoe ya maté, bèk peujak fisabilillah. Sabab keutika tapeujak fisabilillah nyoe, nyan maté syahid nyoe. Meunyoe beutôi-beutôi syahid nyan bak droe teuh kon bak gob. Bèk neuk tanyong bak Teungku Pancasila han reuk. Maté syahid ngon kah nyan. Ikan pane neuk geubela keupeuntengan peujuangan suci Aceh nyan. Bèk neuk tanyong bak gob. Syahid atawa hana syahid nyan bak droeneuh. Karena keuyakinan droeneuh keuh nyang menyatakan droeneuh syahid atawa hana. Contoh maksud. Watèe neukheun bismillahirrahmanirrahim, neuteubiet lheueh neuseumbahyang suboh. Peu kheueh neubaca ayat kursi, peu kheueh ayat peue-peue nyang droeneuh hafai, peu kheueh nyang droeneuh amal. Neuteubiet dari rumoh, neuk mita raseuki, nyan syahid cit. Sabab peue? Syahid watèe tamita nafkah, peulom tabela agama. Meutamita nafkah mantong, tabela ureueng sakét mantong tanyoe syahid. Ureueng tuha bak jalan nyang dipok lé moto tabela nyang di maté geutanyoe, nyan syahid tanyoe. Peulom agama dan negara teuh. Jadi propaganda sipa-i uroe nyoe, peu kheueh ateueh nan teungku iboh nan droe nyan ka na bak lôn mandum, bèk teukeujot ureueng droeneuh. Peukara alamat kon lôn teupat jih. Beutôi bunoe adoe lakèe kan lôn jok ndreuk. Ilôn lôn tu'oh tracing jih, lôn tracking nyoe. Ha, iji na peungikot jih 12 ribèe leubeh. Iji aneuk buah si PJ awai. Karena PJ awai jih badan intelijen di Aceh nyan. Awak drop tentara-tentara Libya thôn 90 watèe woe geulumbang pertama tentara Libya geutanyoe. Nyan hana peue, lôn hana peue nyang nyoe buka nyang ideungoe, nyoe sebagian keu na sipa-i si dalam nyoe kan. Nyang dipeue hana bangai ureueng Aceh, bèk kira bangai geutanyoe. Masalah jih geutanyoe uroe nyoe, na keulompok-keulompok nyang mantong neumeusetia ngon peunjajah Indonesia, nyang pungoe keu pilkada, nyang pungoe keu pangkat Jawa, na seubahagian dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama demi keupeuntengan eumpeuen takue dan demi keupeuntengan peunjajah di Aceh. Nyoe peureulèe geutanyoe garéh tacamkan arti jih. Sabab propaganda sipa-i uroe nyoe seuakan-akan na masalah agama di Aceh. Na masalah Islam nyang hana sempurna di Aceh, ikheun hana kafah. Jadi bak teungku nyoe hana muphom politik, menjadi korban politik propaganda sipa-i cit. Nyoe peureulée tabuka uroe nyoe, geutanyoe tapeugah keu teungku nyoe tabela gobnyan seubeutôi jih. Supaya gobnyan bék terjerumus di dalam kehinaan gobnyan, di dalam kemunafikan gobnyan, di dalam ranah-ranah kebiadaban penjajah nyan. Ketika teungku nyoe geupeubloe nan, peu keuh ateueh nan HUDA, peu keuh ateueh nan MPU, peu keuh ateueh nan MUNA, nyoe cukup sayangkan. Karena aneuk murid santri nyoe hana jiteupeue-teupeue, akhé jih meuikot-ikot lagée leumo lheueh lam blang luwah na. Lagée boh trueng lam jié. Geutanyoe nyoe keuh nyang peutrang bak awak nyoe. Karena nyan ék peue kheun ék mie subé lam lungkiek dapu lé sipa-i payah tabuka uroe nyoe. Nyoe peureulée nyoe, nyan geukheun kotak Pandora. Di dalam kotak Pandora nyoe keuh tabuka, peue tra, peue seubab musabab sehingga bansa Aceh nyoe jeuet diadu domba. Pakon geutanyoe han jeuet tameusaboh? Karena na bijéh-bijéh dan bahasa-bahasa bunoe nyan nyang dingui lé sipa-i, dipeutamong lam data grup, dipeubloe teungku jih seakan-akan, tapike jih teungku, kan teungku ceurapée nyan. TNI jih. Cuman tugaih jih bagian intelijen, BAIS. Atau BIN. BIN jih nyoe. Nyoe lôn kheun nyang ideungoe. Ha, nanti iji bèk ilée tingkat geutanyoe, mai tu, padum bulée boh mai, padum panyang, padum tu'ét, ka itu mai tu, ateueh na ijok péng. Ipeubloe nan saja agama awaknyan. Ija awaknyan tan agama nyan. Peulom nyoe bijéh-bijéh Aceh uroe nyoe nyang ka lheueh rhah utak. Nyang imé keudéh u Batujajar. Neupat Batujajar? Di Jawa Barat deh, tempat dididik cuak-cuak nyang 3000 droe bijéh Aceh uroe nyoe nyang ka ikirém u Aceh. Kan na data bak lôn, lôn turi mandum ah. U Malaya sekitar 350 droe uroe nyoe ka ikirém. Iya kalon peue tra pergerakan Aceh Merdeka. Pakiban nyoe, pakiban jih, na nyang buka keudè. Nyoe ka payah lôn buka bak ureueng droeneuh. Droe kan dong im. Di Batujajar nyan tiep-tiep thon dididik nyan. 2000, 3000. Na gaji lom nyan. Per tak ikheun lam bahasa Belanda. Jadi ikheun per kerja digaji. Lagée cerita awak KPK digaji Miss Boy Hotel kan na? Ban di Gubernur Aceh pai. Peue di hotel pat. Nyan ka ikirém awak KPK, inan jeuet keu awak gantoe seupri, peue sampoe broh nyoe jih. Nyan diintai nyan lé awaknyan ngon tho diduek, dipoto nyoe jih. Manda apa Aceh? Ban ka jeuet gubernur kan ka layoh ih. Pram ibi data. Jadi lhée boh intelijen di airport di Banda Aceh sidroe, di airport di Cengkareng sidroe, sidroe gubernur, tujoh droe intel dijaga, walaupun ka tunduk dan patuh di bawah hukum sipa-i, ka lheueh dimeusumpah ngon Pancasila walaupun ipeubloe Quran ateueh ulée, teutap hana ipeucaya ateueh nan bijéh Aceh. Cuman beugeusadari lé para-para peue kheun lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe. Teutap hana ipeucaya. Peue keu 01, 02, peue keu dari bupati, wali kota. Nyoe kan warning keu ureueng droeneuh. Nyoe informasi lôn buka bak bacut. Beuneuteupeu keureuja intelijen sipa-i dari thon 45 sampai detik nyoe hana ipiôh-piôh. Ka awaknyan cukup yö gadoh Aceh nyan. Meunyoe Aceh merdeka, bubar Indonesia beuneuteupeu. Nyoe momentum nyang paleng gét uroe nyoe. Karena dengan kecamuk global, perang global akan terjadi perang dunia ketiga. Indonesia nyan hana jeuet bertahan 24 jam, 14 jam jih jeuet bertahan. Ketika diblokade memadum nyan Selat Malaka, Lautan India dan Laut Cina Selatan. Awak nyang maté deuh, payah itulak moto, payah itulak Honda, payah jak ngon tapak, terjadi chaos nyan. Diteumeuteuet rata sagoe, ureueng ka abéh deuh. Hana payah taprang lé geutanyoe, tinggai tapeugét persiapan mantong, Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh. Meunyoe neuteupeue nyoe. Jadi ureueng droeneuh bèk geulisah neuh, iteunak malông, hana masalah. Ilôn sabab ka siap deungon diteunak, ka siap deungon peue tapeugah teuma. Cit biasa geutanyoe lam perjuangan. Pasti na pengorbanan teuh, dihina teuh, diteunak teuh, difitnah teuh. Nyan biasa, man boleh bèk teunak, bèk fitnah. Teuh meugée-meugée pisang keudroe teuh. Dak keumawe keudroe, soe teunak geutanyoe, tanyoe teukeumawe keudroe, dak toe ta-EU kan? Meunyoe ka tapeugah teuntang kemaslahatan, teuntang hak dan sovereign state ikheun, kedaulatan negara Aceh, demi kepentingan generasi Aceh, demi kepentingan aneuk cucoe teuh di Aceh, demi kepentingan agama teuh nyang ka dicuca uroe nyoe lé cucoe Soekarno. Peu keuh jih ka dimeuseutia walaupun bijéh Aceh siteungoh atau bijéh Jawa siteungoh. Nyan salah saboh contoh nyang teunak lôn nyan, binan. Ipeurupa roh teungku, ibak lôn hana peuhiet peugah. Kon sombong. Ha, geutanyoe hana bangai teuntang tajak sikula cit peukara nyan. Ha, keupeue peugah lôn jak sikula peue bak ureueng droe kan? Singkat cerita, geutanyoe han jeuet gundah dan geulisah. Setiap langkah dan gerak langkah geutanyoe nyoe tapeujok bak Allah. Yang penting droeneuh tetap semangat dan istiqamah untuk beuna peue kheun semangat. Beuna peue semangat fisabilillah. Beuna semangat jihad, beuna semangat syahid. Keutika nyan ka na dalam jiwa dan seumangat droeneuh, baru taikat deungon istiqamah. Peue arti istiqamah? Keuteguhan até geutanyoe, jiwa dan geutanyoe nyoe tapeujok bak Allah. Bék gundah dan geulisah teuh, bék goyang geutanyoe. Bai teunak teuh bacut, wajéb lawan, bék hana lawan, mi teunak ma teuh mantong hana jeuet lawan, bagi ban rupa nanggroe kan. Bila peureulée meunyoe meukeue tak beuputôh takue ju, mai tak geutanyoe. Tang, nyoe nyang geukheun peujuang. Bék ban teunak lé goe kaya teuh. Óh lheueh bék teunak hana gét nyan hana. Pakon kalimat teunak nyan harus talawan, asai bék tamulai dari geutanyoe. Arti jih, mamandum bijéh-bijéh Jawa nyang dijajah lé Belanda 350 thon gohlom pernah jijak diteunak Belanda. Karena dianggap nyan lamiet. Lamiet gohlom pernah jiteunak majikan jih. Peulom Jawa nyang 350 thon dijajah gohlom pernah jiteunak Belanda kan. Meunan cit uroe nyoe peugawée camat, peugawée kantô bupati, peugawée gubunur di Aceh gohlom pernah jiteunak gubunur dan gohlom pernah jiteunak Presiden Jokowi karena jih lamiet, lamiet penjajah di Aceh. Meunyoe lagée lôn, ci teunak lôn, ma teunak ma na 10 ke. Meunyoe toh kutak bak takon. Tak. Sabab tanyoe kon pura-pura peukara Aceh nyan. Nyan peukara darah dan jamong. Jadi maka keutika geutanyoe tabela keupeuntengan peurintah Allah, beukasiap deungon seumangat fisabilillah, jihad dan syahid. Nyoe kon peukara pura-pura. Pakon na indatu geutanyoe geutem bi jamong dan darah geuh keu Aceh nyan? Karena Aceh nyan tanoh aulia. Hah? Tanoh Islam. Jadi kon pura-pura Islam nyan, nyan menyangkut dengan keyakinan dan iman dan takwa droen kepada Allah. Kon iman dan takwa kepada Soekarno, kon iman dan takwa keu aneuk manyak-manyak cirit lagée meunoe kon. Inoe hana kalimat pesimis, nyang na kalimat optimis, optimistis ikheun. Ha? How to get your patriotism? How to get your sovereignty complete in your hand, in your heart, in your brain? Beuna lam utak droe, dalam jiwa droe, dalam seumangat droe, bak jaroe droe. Karena uroe nyoe nyang bela keupeuntengan Aceh adalah bansa Aceh. Keumeurdekaan bansa Aceh na bak jiwa dan para peujuang, hana iduek bak para peucundang dan bak lamiet. Karena keumeurdekaan adalah hak saboh bansa nyang beujuang, kon hak bansa nyang jak juru-juru bokreh, jak juru-juru janggot, jak peugah-peugah bapak keu Jawa, nyan hana iduek keumeurdekaan bak bijéh-bijéh lagée nyan. Nampak? Tang kalimat lôn cukup vulgar, watée neudeungoe cukup jeulaih. Tapi peukara teunak lôn nyan bék ruweueh-ruweueh droeneuh. Tapi peunteng cit di dalam seumangat jamaah geutanyoe. Peureulée keusetiaan bansa Aceh. Maka tabiat bansa Aceh na limong boh. Phôn, amanah, fatanah, sidik dan tabligh. Lagée dalam Islam. Keudua beuhe bak tapeujak peue? Seumangat fisabilillah, jihad dan syahid. Keulhée peue? Ha, ka lheueh beuhe. Geutanyoe óh lheueh keulhée nyan disiplin. Lagée tapeubuet seumbahyang. Disiplin geutanyoe. Bansa Aceh harus disiplin. Ha, keupeuet peue seutia bansa Aceh nyan. Tameuseutia geutanyoe. Meunyoe teunak lôn wajéb bela. Meunyoe teunak ureuëng droen wajéb kubela lé lôn. Nyan geukheun geutanyoe berjamaah di dalam konstitusi negara Islam Aceh. Bék teunak lôn iem droe, bék teunak droen ku iem lé lôn. Nyoe hanjeuet. Wajéb bela lagée sipa-i. Ha, pakon jih dimé beudé, dimé nyoe, dimé jih u Aceh nyan. Dimeuseutia awaknyan direupah nanggroe geutanyoe, jipoh bansa Aceh. Seakan-akan nyan saboh keubeunaran nyang watée hana talawan lé. Keutika ka talawan, disinan deuh kheueh bahwa awaknyan salah karena ureuëng lawan. Keutika hana neulawan, berarti nyan ka tapeubeutôi ata salah, ata nyang jipeujak lé Soekarno haram jadah nyan ngon cuco-cuco jih. Nampak? Nyoe iéleumé nyoe ureuëng sharing ngon ureuëng droeneuh. Hana soe peurunoe lé bak sikula, hana peurunoe lé di dayah. Jiwa dan seumangat bansa Aceh nyan jiwa seumangat Islam. Kon jiwa seumangat terasi ulée. Droeneuh kon bansa lamiet. Pilkada nyan dibi keu ureuëng-ureuëng nyang lam ulée jih, lam utak jih terasi Jawa. Meunyoe bansa Aceh hana tapike keu pilkada droe, tapike teuntang agama negara Islam Aceh. Nampak? Jadi bansa Aceh nyoe kon bansa pura-pura, Teungku. Geutanyoe keutika insya Allah ka geubi peuluang lé Allah sehingga akan geubantu keumeunangan bansa Aceh na bak jaroe Allah, na bak jiwa dan seumangat fisabilillah mujahidin-mujahidin Aceh. Hana iduek bak ureuëng laén. Nikmat keumeurdekaan nyan teurasakan singoh trok bak aneuk cuco, singoh tujoh keuturonan ukeue dan seterusnya. Keutika hana lom kiamat. Sampai kiamat ureuëng nyang tapeutahankan Aceh nyang menjadi negara dan warga negara internasional. Tasyo bak dunia internasional bahwa Aceh nyan menjadi peukheun negara nyang rahmatan bil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Watée jak u Aceh nyan, bila peureulée lhée uroe nyan turis-turis internasional nyan, bék tacok péng. Tanggap jih musafir, menjadi musafir di negara Islam Aceh nyan. Karena tanyoe kaya dengan general resources, kaya dengan sumber daya alam, kaya dengan Islam geutanyoe. Tapeudeuh bak donya bahwa Islam di Aceh kon Islam pura-pura, Islam universal. Nyan na peunteng jih nyan. Bék uroe nyoe profesor doktor utak Jawa, profesor doktor tapi profesor Jawa. Na dipeue peuseunang inong, peuseunang aneuk. Tapi ureuëng jipoh, ureuëng ditimbak, ureuëng nyoe, ureuëng jih hana peureulée dipeue. Nobody care about poor people issue. Peue nyan? Keupeue jih? Keupeue nyan profesor nyan? Heh? Keupeue teungku-teungku nyan meunyoe hana, ha? Geupeuduli terhadap kemiskinan di Aceh gara-gara penjajah. Miskin ureuëng Aceh, meutem paneng ureuëng Aceh gara-gara penjajah. Soe penjajah nyan? Beurangkasoe teuh ateueh nan sistem baru nyan nyang hanjeuet tateurimong karena melanggih dan melanggar dan ingkar terhadap kedaulatan Islam negara Aceh nyan. Lôn kira ka cukup jeulaih lôn peugah haba, ureuëng droeneuh teutap seumangat dan istiqamah, karena hal nyang tapeugah nyoe adalah kebenaran. Nyoe perintah Allah, kon perintah manusia. Ketika droeneuh ka neudeungoe perintah Allah, berarti droeneuh mulia udeb di dunia. Maka udeb mulia mati syahid. Save Aceh right now. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah.